Bonjour mes élèves de 5e année primaire. Aujourd'hui, on va faire une leçon de conjugaison. Le verbe être et avoir au présent de l'indicatif. Le verbe être et avoir au présent de l'indicatif, c'est-à-dire une révision. مراجعة علاش لأنكم قريتوه déjà en 4e année. Alors, on va voir maintenant la conjugaison du verbe être au présent de l'indicatif. Alors, être هي بالمعنى اللغة العربية الفعل كان بالدارجة نستعملوه كأنه باش نعبرو نقولو أرانا باغ اكزومبل كنقول جو سوي اون سانكيام اني معناتها أنا راني في سنة خامسة داكوغ جو سوي فاتيغي أنا راني عيانة جو سوي مالاد أنا راني مريضة داكوغ دونك هذا هو لو سونس أو المعنى تاع لو فيرب être. Alors la conjugaison du verbe être je suis tu es il ou elle est, nous sommes, vous êtes, il ou elle sont. Donc, qui تكون je et tu qui يكونوا des pronoms personnels سهلة تجيكم سهلة كما راكم حفظتوها. Mais par exemple, كي نقولوا نبدلوا le sujet avec un nom propre. بدل ما نحطوا sujet il ou bien elle, نحطوا اسم. Par exemple, نقولوا ليان. Donc, مع ليان واش نحطو la conjugaison du verbe être. Bien sûr, c'est اللي هي est. نعتبروها هي تعوضها في مخك ب هي. D'accord. Maintenant, on passe à la conjugaison du verbe avoir au présent de l'indicatif. Toujours نبداو بلو سونس اللي هو المعنى. Avoir, le verbe avoir معناتها عندي ولا أملك. Par exemple, j'ai un cartable noir. عندي محفظة سوداء. J'ai un cartable noir. D'accord? Donc, avoir معناتها أملك. Donc, la conjugaison du verbe avoir au présent de l'indicatif, bien sûr. J'ai, tu as, il ou elle a, nous avons, vous avez, il ou elles ont. جي هذيك نورمالمون تكون جو اي مي ما نقدروش دو فوايال يتلاقاو مع بعض جو تكمل بالفوايال دونك نفاسيو الفوايال كما نقولوا نحذف الفوايال الذي سبق داكور سي بور سا ونعوضوه بهذيك الشلطه دونك نقولوا جي tu as il ou elle a nous avons vous avez il ou elles ont. Attention ردوا بالكم كي يكون عندنا sujet plus moi هذاك سوجي بلوس موا دونك في عقلنا وفي تفكيرنا نعوضوه بنو معناتها التصريف تاع الفيرب être و avoir ou bien d'autres verbes راح يكون على حساب تصريف تاع هذاك الفيرب مع le pronom personnel nous. Par exemple, Karim et moi sommes en 5e année. Karim et moi sommes en 5e année. علاش درنا صوم باسكو كريم et moi معناتها حنايا كريم وانايا دونك نحن. ليان et moi avons des vélos. ليان et moi عندنا des vélos داكوغ دونك استعملنا avant اللي هي avec nous اللي نستعملوها مع البرونون بيرسونيل nous باسكو ليان اي موا يعتبروا نعتبروهم نحن نعوضوهم في تفكيرنا ماشي تروحوا تكتبوا لي هذيك نو من بعد تقولوا بلي قناه ليان قالت لنا نديروا نو ما تكتبهاش هذيك في تفكيرك برك فكر باللي ليان اي موا تعوضها بنو دونك تحط لا كونجوغيزون دو فيرب avoir ولا être avec le pronom personnel nous. الملاحظة الثانية هي لما يكون عندنا سوجي بلس توا ولا توا بلس لو سوجي كيف نقدروا نبدلو دونك سوجي بلس توا يمدلنا فو باغ اكزومبل انيس اي توا انيس ونتايا دونك باش نعوضوهم في تفكيرنا نعوضوهم فو دونك انيس اي توا ات مادام عوضناهم في تفكيرنا بفو دونك لا كونجوغيزون دو فيرب اتر راح تكون على حساب لا كونجوغيزون دو فيرب اتر افيك لو برونون بيرسونيل فو انيس اي توا est en vacances. La deuxième, Anna, Islam et toi avaient des bonnes nouvelles. Donc,
إسلام ونتايا عندهم أخبار أو عندكم إسلام ونتايا عندكم أخبار جيدة باغ اكزومبل أخبار جيدة ولا أخبار مفرحة. دونك ديروا في بالكم مليح مليح باللي كيكون سوجي بلوس توا ولا العكس توا بلوس سوجي نقدروا نقولوا توا إي أنيس est en vacances, toi et Islam avez des bonnes nouvelles. Je m'exerce maintenant. Exercice numéro 1. Mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. Les verbes les bien قوسين تحطهم au présent de l'indicatif. Bien sûr عندنا غير être ou avoir ما تخلوش. Donc واش تروحوا تشوفوا تقراو لا فراز تحوسوا على لو سوجي على حساب هذاك لو سوجي تقدروا تكونجوغيو لو فيرب. D'accord? Donc on va commencer la première phrase. Anis, et vous avez le verbe être, le frère de Lina. Donc, Anis, quoi? Anis est le frère de Lina. علاش درنا ايه؟ باسكو أنيس معناتها هو في تفكيرنا نعوضوه بهو. دونك أنيس مع هو كيفاش نصرفوا لو فيرب être؟ دونك نحطوا له ايه اللي هي EST. La deuxième phrase, au cirque, le clown avoir un grand nid rouge. Donc, في السيرك المهرج عنده أنف كبير أحمر. Donc, le clown هو le sujet bien sûr. باش نعوضوه في تفكيرنا نعوضوه avec il de singulier. Vous avez le verbe avoir. نروحو نفكروا كيفاش نصرفوا le verbe avoir مع il de singulier. نقولوا il a. Donc, le clown a un grand nid rouge. La troisième phrase, Layan et Imran être dans le jardin. Vous avez le verbe être. Layan et Imran. Donc, on a زوج. قلنا en français, ديروا في بالكم مليح باللي فرنسي ما كانش المثنى، ما كانش انتوما ولا هما. دونك مادامهم زوج نعتبروهم جمع. دونك Layan et Imran نعوضوهم il avec s. داكور مادام كاين ولد وبنت نعوضوهم بإل تاع المذكر إل افيك اس. داكور كي شغل المذكر يغلب المؤنث. دونك نديروها إل افيك اس في تفكيرنا. لو فيرب être مع il du pluriel. دونك نقولوا ils sont. دونك Layan et Imran sont dans le jardin. Sont dans le jardin. La quatrième phrase, toi et Karim. ركزوا مليح هذه اللي مديتها لكم في الملاحظة. toi et Karim. نتايا وكريم. donc مادام نتايا يعني مخاطب. نتايا وكريم. donc c'est vous. donc toi et Karim êtes malades. Numéro 5, on a les enfants. Les enfants, الأطفال. Et vous avez le verbe être content, سعداء, de voir des vendeurs de jouets. لرؤيتهم بائعي الألعاب. Donc, les enfants être. Donc, être مع il ou bien pardon. Les enfants باش نعوضوهم في تفكيرنا واش من pronom personnel. Les enfants راه مجمع. Donc, il du pluriel. هم. Donc, les enfants quoi? Les enfants sont contents. Parce que مع il du pluriel نقولوا sont. Donc, les enfants sont contents de voir des vendeurs de jouets. Numéro 6, Yassine et moi avoir des vélos. Donc, Yassine et moi. Yassine ou Anaya. Donc, في تفكيرنا باش نعوضوه Yassine et moi. Quel pronom personnel? C'est nous. Donc, avec nous. Le verbe avoir avec nous, c'est avons. Donc, Yassine et moi avons des vélos. Le deuxième exercice, complété avec le pronom personnel. معناتها واش تروح دير تروح تشوف le verbe être ou avoir وعلى حسابه تكمل le pronom personnel. Donc, premièrement, et deux petits chats. Donc, il y a a, i. Quel pronom personnel اللي نحطو لها؟ Bien sûr, c'est je. Normalement, c'est je. قلنا نحذفو الفويل تاع je parce que لأنه عندنا التقاء de voyelles. Donc, j'ai deux petits chats. La deuxième phrase, avons beaucoup de chance. عندنا كثير من الحظ. Donc, madame عندنا avons. Donc, bien sûr, c'est le pronom personnel nous. Troisième phrase, ركزوا معايا مليح. Avait. Donc, عندنا avoir هي الأولى. علاش؟ Parce que c'est une phrase interrogative. معناتها une question. في الفرنسي كي تكون عندنا سؤال نبداو كي avoir ومن بعد سا le sujet. Donc, avait. Avait مع quel pronom personnel نديرو avait مع EZ. Donc, bien sûr, c'est vous. Donc, نقولوا avez-vous des animaux de compagnie? La phrase numéro 4.
ont beaucoup d'argent. Donc, madame, ont un T. Donc, bien sûr, c'est soit il ou bien elle du pluriel. Donc, ils ont beaucoup d'argent, bien elles ont beaucoup d'argent.